Ters-d ṛṛeḥma Ṛebbi n Remḍan useggas-agi-ni ɣef leswaq di temdint n Tizi Wezzu, ladɣa i di tlemmast-is, anda yella ssuq iwumi qqaren le marché couvert. D ayen i d-nwala, ama deg wayen yeɛnan lfakya neɣ lxeḍra. Kullec leswam-nsen ṣubben, ala aksum, aksum i mazal ssuma-s tuli, ur tessaweḍ alamma d 110000 lkilu n weksum ɣer igezzaren dagini di temdint n Tizi Wezzu. Nemlal-d yiwen gar-asen, i lweqt ideg iruḥ itekka akka ad ireyyeḥ ciṭuḥ, nesteqsa-t-id, iǧaweb-aɣ-id s teḍsa d nnecraḥa ɣef leswam-agi n weksum i yulin, ad s-id-nsel. Waqila kečč tufiḍ-as abrid, tufiḍ-as ixef-is dagini. Rebbi, ḥbibi, waḥed Rebbi, Rebbi. Remḍan d Remḍan. Ur k-iḍurr ara Remḍan. Wallah ar ḍruya, ugad Rebbi. Wallah ar ḍruya. Ma nettwali kan kullec leɣla-agi, wallah ar kullec. Oui. Ah, oui, oui. Iṣubb-d kullec, ad tqaḍ ya. Aksum, matalan, neznuzu aksum 110000. 110000. Di lɛid-agi taɣen 100. Ḥaca aksum, ayen akka yugi ad iṣubb uksum. Ah, wa, aksum, di lɛid-agi taɣen 120000 kilu. Wallah. Ad ččen yerna ad ttaḍsan. Yerna ad xellṣen normal. Dagi Tizi Wezzu, y a pas de problème. Kullec zeddig, ah? Ah, wa zeddig. Mi ssuma, win ad ṭṭfen ad kksen ul-is, ul-is ad t-id-nekkes. Ul-is ad t-id-kkseɣ. Voilà. Mais quand même, ça va, ileḥḥu. Très bien, très bien. Sɛan idrimen yimdanen, neɣ? Sɛan, sɛan iṣurdiyen. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.